Zei ruangah dah nawlbia hi pek a rak si tiah cun Pathian nih Abraham sinah bia a rak kammi fapa Jesuh Khrih a rak phak hlan chung tiang sual hngalhternak ding caah pek pei rak si ko cu. Cucu Sinai tlang i Moses nawlbia a pek hna hlan kum 400 ah khan Pathian nih vawleicung mi vialte Pathian fa kan si khawh nakhnga ding caah le ro kan co khawh nakhnga ding caah le minung le Pathian kan i rem khawh nakhnga ding caah hin Sinai tlang hmanh an phak hlan kum 400 ah khan Pathian he i remnak ding caah Jesuh Khrih pek ding kha bia a rak kamh cang caah biakamnak a um hmasa i biakam bia um hnu kum 400 ah nawlbia hung um tikah cu nawlbia zulh le zulh lo cuarpar tan le tan lo nih cun Pathian bia kammi kha pek le pek lo kha zeihmanh ai sai lo i nawlbia a um hlan pi ahcun pei Pathian pale ding cu a rak um cang cu. A si ne ahcun zei ruang dah nawlbia cu kan pek? Cu Pathian pale ning a simi Pathian biakammi Jesuh Khrih a rak hlan chung te kha cikhat te a rak kan uktu le cikhat te lam a rak kan hmuhsaktu le Pathian duhnak duhlonak a rak kan hngalhtertu dingah Pathian biakammi Jesuh rat hlan chung te ah Pathian nih a rak pek chungmi a si ti kha Galati dal thumnak ah nawlbia kan pek cang simi atu cu ti zumhnak caan kha hika hi a phak cang caah nawlbia nih a kan uk ti lo. Pathian mi thangṭhat siseh. Jesuh Khrih vawlei a rat hlan chung te tu kha cu kha nawlbia kha rak ṭhahnem ve i nawlbia hmangin Pathian nih tuah ding tuah lo ding a duhmi le duh lomi kha nawlbia hmang rak kan hngalh taktak ter ve ti. Sihmanhsehlaw atu cu nawlbia kha hmang ti lo i profet a hmang ti lo i a fapa Jesuh Khrih bak kha a kan pek cang caah Jesuh Khrih cu Pathian biakam vialte, Pathian duhnak vialte ai phuannak tlamtling a si. Hallelujah. Hebrew dal khat caang thum ah, caang khat in caang thum ah khan hlan ah cun kan pupa hna chan ah cun Pathian nih bia a chim tikah hin profet hna kha a hman hna i a cheu chum te te le phun dangdang tein tlamtling lo te khin a rak chimh hna te. Cucaah profet pawl zong nih Jesuh Khrih kong in tlamtling tein an hngal lo. Fiang te zong an hngal lo. Pakhat nih a chuahnak ding kong a chim, pakhat nih a thihnak ding kong a chim, pakhat nih a thawhṭhannak ding kong a chim, pakhat nih a rat ṭhan lainak ding kong a chim i amah kong cu an rak chim nain Isaiah man ding ngakchia pakhat pek kan si, a min ah Immanuel a si lai ti a chim lengmang nain Jesuh kong a chimtu Isaiah hmanh hi a chimmi Jesuh hmu man lo in a thi. Jesuh nih zeiti atu i nan ka hmuhmi keimah hi minung tam tuk nih hmuh an rak tu i a konglam an rak chim i caan sau tuk an rak hngahmi pa kha si ti. Sihmanhsehlaw hmuh manh loin tam tuk kha an thi. Nan ka hmuh manh hi mi van ṭha nan si ti. Hallelujah. A konglam lawng a rak chim i a hmu manh lomi thi ve tam tuk cu. Cu lakah cun profet pakhat a hmu manh mi te hi Simon ti si. Cucu Jesuh a ngakchia lio te biakinn i an luhpi lio bak te ah khan Simon nih a hmuh i Pathian nih anih kha vawlei khamtu Messiah na hmuh hlan lo cu na thi lai lo tiah bia rak kam. Cucu Jesuh kha biakinn chung i an luhpi lio bak ah khan a hmuh i Mary tak cung cun a lak i Simon nih cun a cawi i Pathian sinah lawmhnak bia a chim i Maw Pathian, na salpa santlai lo hi na biakammi vawlei khamtu kan na hmuh hlan lo cu na thi lai lo tiah na rak ka ti. Atu cu na ka hmuhter lawng si loin ka kut cung te na ka pomter caah kai lawm tuk ee. Thi kai manh cang te lawmnak bia chim. Minung tam tuk nih hmuh an rak duh, hmuh manh loin an rak thi. Jesuh nih nan rak ka hmuhmi hi zeitluk mi van ṭha dah nan si ti. Sihmanhsehlaw kan nih nih kan hmu ve hoi lo. Kan chuah hlan ah thi. A tho ṭhan ti an chim i thihnak in a tho ṭhanmi pakhat hmanh an um bal lo caah Thomas nih a zum lo. Thomas nih zei a ti? Kei cu electric tama ka si ti khi si. A tho ṭhan nan ti zongah hin keimah bak nih a hna an chunhnak bak kha khatluk i a lui hing nih cun an chimmi kan hmu ko mi, a kut an khen ko mi, a hna kha an chunmi kan hmu ko mi kha a tho ṭhan nan nung ṭhan nan timi hi cu ka zu kho bak lo, ka hmuh ve bak lo i a hnak hna ka tong lo i a kut hna ka tong lo ahcun tiah a ti. Jesuh cu Thomas sinah ai lang. Thomas sinah ai lang i Thomas kha lunghrinnak nei ti hlah ka tong ne tiah a ti. Thomas nih a tong bakin ka Bawipa le ka Pathian tiah a ti. A biak i Jesuh nih a chimmi bia ka duh tukmi te cu Thomas, nang nih cun na ka hmuh i na ka tongh caah na ka zumh te. Sihmanhsehlaw a ka hmu lo nain a ka zumtu hna sinah hin thluachuahnak tam deuh lai te. Pathian mi thangṭhat siseh. Prophet chan ah a konglam an rak theih. An rak chim, an hmu manh lo. A hmu manh lomi kha Matthai in Johan karlak ah Jesuh vawlei ah a ra i an hmuh. An zulh changreu a karhter men ei. Kannih nih kan zul manh lo, kan hmu manh lo, kan tawng manh lo. Changreu a karhtermi kan ei manh lo. Sihmanhsehlaw kan hin hin nih a neitu kan si. Hallelujah. Kan hmu na lo buin kan zum. Sihmanhsehlaw kan hmu na lo bui kan zumh lawng si loin a kong lawng an rak theihmi an rak zulhmi kha Pentecost ni Thiang Thlarau kan chungah a nun bak in a konglam theitu men si lo, a zumtu men si lo, a neih bak i ai neihtu kan si hi zeitluk mi thluachuak dah kan si. Hallelujah. India sianginn kan kai lio ah voikhat cu kan hawipa hi Kawlram i Mirang ca ṭha te i rak thiam ve lomi kha India i direct i BD kan kai tikah khin a har taktak hi Kawlram hrawng i Mirang holh ka thiam pah ve ko rua timi kha India ram kan va kal an holh kan thei bal lo an nih India ka kal ah Mirang holh le theih har taktak cui Hebrew le Greek an van kan chim taktak lung a bit bak kan hawipa le chei bak ti lo ka tlung la ti cungah ka i ka sin dot ti si sau nawn pi khi dil ci lo pe kho te ding tuam in zan ah thla ka cam la ka zing le na si pani hrawng ka ba kai ka hawipa cu lungleng tak tak ko her chuan ko ka zoh chung mas ko zia ni lo bo ka ti la kai bil kho lo le hi ko ka ruat le nangmah zong kan chim la thaizing ah ka ti lai ka tlung la ka tlung la ka ti lai ti la tha ko lai ka ti ti zia ka ti la kan bai dok tuk ka tlung kho la ti si zia ka ti lai Mirang holh le ka thiam lo. Ka thiam lo ni Mirang holh in ka theih bal lo mi Hebrew le Greek an ka chimh le. Greek le Hebrew ka theih bal lo mi ka thiam lo mi Mirang holh in ka chimh lo ka thiam khawh lo. Degree zong ka la kho tiah bal ka tlung ko la ti si. Ah, thazaang cu ka hei pe. Zei men a zoh lengmang ka ti le aw, zoh ve ti. Ka hong kai bak in vanlawng a ṭum ni ka rel ti. Vanlawng pakhat a hong ṭum bak hin kan siang kha vanlawng mun ai hlat lo i vanlawng pakhat a ṭum bak hin minute 15 bak in pakhat kai ti. Tlawmpal a zuan minute 15 dan tlawmpal hin pakhat a ṭum a kai lengmang in nazi pakua hrawng rang pakua le cheu hrawng ka kai cang i ka zoh i 45 50 te vanlawng hi an ṭum kai cang ti. Khua ka tuak i oh zeitluk in dah ni pawl an rum kan nih pawl si an kainak phaisa man kan nei lo ka ti khua ka ruat an nih khi Pathian an ka theih fawn ṭung lo Pathian zong he ṭai lo amah thei lo mi khi tluk a hei rum ter na kan nih a rawl le thla cam lengmang lo phaisa sawm nga kua tu zong kan thei lo ka lung hi ro an mah hi ka hngar tuk hna ti ai ne la ka ti mi te cu ka khawi ka te khan khua na ruat lai lo ti asiah cun ka ti nang le kei nih kan neih bak lomi vanlawng le chawva vialte khi an neih mi si ko nang le kei nih kan neih ve mi zungzal nunnak te hi an nei ve lo si ko asile anmah khi na hei hngar tuk hna ahcun nan neihmi thleng mu ti si lo na neihmi ka neihmi zungzal khamhnak bak i lak hna si lo an vanlawng hi kan in i lak na duh maw ti khua rua ti ah a dawh cu ti ngai ngai zong cu lo cu kan zungzal nunnak pi kan sungah cun kan thih hnu ah me sau tuk he la kan tlak lo cu ti te na ruah ka ti na hngar tuk mi hna khi ka ti ka neihmi zungzal nunnak hin thlen ka siang bak lo. Hallelujah. Cucu te cu dawh hngalh a hau cu. Cucaah cun zeitluk mi thluachuak dah nan si ti kha Paul nih chim a timh tikah zei ruangah dah cuarpar ai tan i dawi biatak ah um ko mi hna nih cun an in buai dawn hna i cuarpar nan i tan lo ahcun an in ti hna tikah dirhmun nei lo nan lung awṭawm in nan um. Anmah nakin a ṭha deuhmi annih nawlbia tangah kannih Jesuh Khrih uknak tangah. Hallelujah. Annih biakam hlun ah kannih biakam thar ah kan um i annih Sinai tlang nawlbia an uk hna i kannih Calvary tlang Zion tlang dawtnak nawlbia in a kan uk tikah hin zei ruangah dah anmah umnak nakin kan umnak a ṭha deuh i annih nih an neihmi nakin kanmah nih kan neihmi hi a ṭha deuh ti hi nan.